NGO, jean A·chik dolni legal counselor ong·achim. Badiaba dolrang, badiaba manderang ia roster system-ni gimin question ka·engachim. Da·ode anga indake aganna ska, ia roster system-kode an·chingni ia Meghalaya High Court-ni judges-rangsa, uarangsa ia niam bidiko name ma·sigiparangsa, uarangsa order-ko on·a. Ia roster system-ko ia Meghalaya a·dokoba ja·rikna nanganggipao. Da·ode an·ching Meghalaya a·song, Meghalaya a·dokni man·bachengoni mo, statehood man·bachengoni an·ching name dake sandiode, gimik department-on dake an·ching A·chikrangde komie kamrangko man·a, ba ua department-ode komie jotnaparangko man·a inemna an·ching nikna gita man·a. Indiba mo, an·ching ia notification 1972-o jeko notification on·achim, uno an·ching niatgenchim ong·ode, unora dake A·chikrangnaba 40% gita man·na nanga ingipa seani janapani notification dongachim. Aro dake ia chingming ia apsan Meghalaya-o donggipa ia gipin maiba jatrangnaba, ia ge·gni jatrangnaba 40% combine man·na nanga ingipa dongachim. Indiba da·o ia badiaba dolrangara ia roster system-ko ra·emingna dake hala ka·anikode chinga namen jegalna ska aro iade ong·aba ong·ja. Mainanoba iade, iakode, ia roster system-kode legislative-ba pass ka·ja, executive-ba pass ka·ja. Indiba iakode judicial-sa pass ka·ane. Aro ia judicial-de legislative-naba aro executive-naba darangnaba mikkang nija aro darangkoba mande nija. Indiba jekon bisongni sandianio mo, jekon aganode research aro finding-o jekon nika, jekon man·a, aro niam bidikko ma·sigiparang niam bidikko pangchakesa ia roster system-kode bisong order-ko on·a. Aro ia High Court-ni order-ko jegalnade, dake rally ka·achi ba dake habi-jabi dake indin jegalanichide ong·ja. Mainanoba High Court-ni order-ko jegalna gitade, jerang jegalengachim uamang Supreme Court-ni do·gakosa doktakna nanga. Aro mingsa agana skachim anga, da·o gipin badiaba dolrang aganenga, ia roster system-ara unequal maibako ong·atenga inemna mo. A·chikrangna bang·bate on·engana, dake gipin an·chingni maiba gipin jatrangna mo, gipin ia an·ching A·chik ong·gijarangna komibate on·enga ine aganenga. Indake ong·ja, iko anga talatna gita namnika. Mainanoba ia an·chingni Meghalaya state a·bachengonin an·chingni A·chik jatrangde bang·bata department-on komi man·a. Uarangko gimikko nikesa aro iako mo, ia article maibao, Article 14 equality-ni agana. Indiba Article 14-ni dingtangmancha mo, dake an·chingko briefly niatode, equality-nana an·ching gimik equality-ko on·ja, uade mostly equity-kosa mean ka·ane. Jekon aganode, je mandena jegita nanga, ugita apsan dake on·gengipa. Iano pangchakesa, ia roster system-kode ra·gataba ra·gata. Aro ia chinga A·chikrangde, chingade da·oba chinga reservation-ko nanga, dake mina chingade mainanoba ching Garo Hills-ode chinga bang·a dakanion on·sia chinga ja·manba chakenga, poraiani bidingoba on·sia ja·man chakata daka, mainanoba educational system-ni a·sel. Aro gipinrang jerangan an·tangtangan, jerangan mo bisongni qualification ba mark percentage batanirang aganachim, uamang reservation-ko nangja ong·ode, uamang general category-ona bisong an·tangtang maibana man·a, indiba chinga Garorangde chinga reservation-ko nanga. Aro chingna ia reservation 40% dongbako chingnade chingade nangrika.